السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح له سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معاشر المسلمين Jamaah sidang Jum'ah Rahimakumullah Yang pertama marilah Senantiasa Kita panjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam kesempatan yang mulia ini Kita masih diberikan Kesempatan kesehatan Sehingga Mampu melangkahkan kaki kita Dari rumah ke tempat yang mulia ini Dalam rangka untuk Mengerjakan Salat Jum'at berjamaah serta seluruh rangkaiannya. Mudah-mudahan dengan amal ibadah pada siang hari ini Allah menerima amaliah salat ibadah Jumat kita amin ya rabbal alamin. Selawat salam tentunya tidak akan pernah kita lupakan kepada junjungan keharibaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para pengikut para sahabat dengan harapan di yaumul qiyamah nanti kita akan mendapatkan syafaatul uzma amin ya rabbal alamin <coughs> masyarul muslimin rahimakumullah melalui mimbar yang mulia ini khatib yang pertama berwasiat kepada diri khatib pribadi dan para jamaah agar senantiasa kita di samping kita bersyukur kepada Allah tapi kita harus istiqamah dalam ketakwaan kepadanya. Sebab bekal kehidupan untuk mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat adalah takwa kita kepada Allah. Dengan takwa, tentu kita akan terhindar dari perbuatan-perbuatan yang dilarang Allah. Dengan takwa, tentu kita akan berupaya semaksimal mungkin untuk menjauhi larangan-larangannya. Watazzawwadu fa inna khairal zaliqtaqwa. Allah menegaskan sebaik-baik bekal dalam kehidupan ini adalah takwa. Karena dengan takwa kita akan mendapatkan keselamatan dunia akhirat yaitu berupa balasan dari Allah, surga dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di awal bulan Rabiul Awal ini di samping kita memang mengingat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi di dalam kehidupan ini pondasi yang sangat utama samping menjalankan perintah Allah dan Rasulnya maka kehidupan ini tentu tidak jauh dari perintah yang lebih wajib yang selama sehari lima kali yaitu menegakkan salat lima waktu karena salat lima waktu ini adalah sebuah barometer amaliyah kita. Salat lima waktu ini kewajiban yang tidak bisa kita tawar-tawar dalam kondisi apapun. Tidak bisa berdiri tetap diwajibkan dengan kondisi memakai kursi. Tidak dapat duduk diwajibkan walaupun berbaring. Berbaring tidak mampu mengerjakan memakai isyarat dan seterusnya sampai kita disolati. Begitu dahsyatnya kewajiban solat yang Allah berikan kewajiban kepada manusia, karena ini adalah sebuah barometer amaliyah kita. Sejauh mana nilai kualitas kebaikan amaliyah kita di yang kiamat nanti ketika dihisab, maka solatlah sebagai tolak ukur utama dalam mengerjakan amal-amal yang mahdhah Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disabdakan dalam sebuah hadisnya riwayat Tabrani sebagaimana khatib kumandangkan di mukadimah awal awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yawmal qiyamati as-salah fa in saluhat saluha sa'iru 'amali wa in fasadat fasada sa'iru 'amali Pertama kali hamba Allah yang akan dihisab yang akan dipertanyakan di yaumul qiyamah nanti adalah salat Fa in saluhat saluhalahu sairu amali. Apabila dia sempurna salatnya, apabila dia upaya istiqomah dalam salatnya, maka terhitung baik amaliah yang lain. Dan kebalikannya, wa in fasadat fasada sairu amali. Apabila salatnya dia tidak baik, dia tidak istiqomah, dia lalai, dia mempermainkan kadang salat kadang tidak. Dan solat yang tidak sempurna syarat-syarat dan rukunnya maka fasada sairu amali. Amal yang lain pun akan terhidung tidak sempurna. Oleh karena itu, begitu dahsyat pahala salat atau garansi yang Allah berikan kepada manusia untuk mendapatkan nilai amal-amal yang baik di yaumul Qiyamah... tentu harus kita tegakkan karena ini kewajiban yang sangat utama, jangan sampai kita lalai apapun kondisinya. Upayakan kita selalu Ketika mendengar kumandang adhan Kita selalu Mendengarkan dan bergegas Ke masjid Kalaupun tidak Kita mengupayakan Solat di rumah tetapi Selalu berjamaah Karena ini akan menopang Amal ibadah kita Di samping barometer amaliyah Yang akan diberhitungkan di yaumul qiyamah nanti Solat adalah jati diri Seorang muslim menunjukkan identitas keagamaannya bahwa dia adalah muslim sejati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatu 'imaduddin, faman aqamahaha faqad aqama din wa man tarakahaha faqad hadama din Karena salat adalah tiang agama, barang siapa yang mendirikan salat, maka dia telah mendirikan agama. Dan barang siapa yang meninggalkan salat, Maka dia telah merobohkan agama Selama kita mengaku umat muslim Tentu tidak secara merta Serta merta muslim yang ditunjukkan Di identitas KTP saja Tetapi bagaimana muslim yang sejati adalah Menunjukkan bahawa jadi dirinya seorang muslim Yang betul-betul serakafa Maka dia akan selalu Berupaya dan upaya Ketika mendengar azan Dia akan bergegas dari rumah menuju ke Baitullah yaitu ke masjid-masjid kita berupaya salat lima waktu secara berjamaah. Ma'asyarul muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesempatan untuk bertaubat untuk memohon pertolongan dari berbagai masalah kehidupan. Dari berbagai masalah tentang menghadapi ujian kesedihan apapun yang kita alami selama di dunia ini tentu tidak akan lepas dari ujian-ujian atau halangan rintangan dalam kehidupan. Tetapi Allah memberikan wasilah atau perantara atau cara orang-orang yang beriman untuk mendekatkan diri kepada Allah dalam menghadapi segala hal permasalahan yaitu dengan sabar dan salat. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala tegaskan dalam surat Al-Baqarah ayat 45 dan ayat 46 Bismillahirrahmanirrahim Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa adal khashiyin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un dan memohon pertolonglah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan salat meski yang demikian itu berat tetapi tidak berat bagi orang-orang yang khusyuk di dalam salatnya. Orang-orang yang dalam salatnya khusyuk adalah ketika dia meyakini dalam salatnya dia akan bertemu kepada Allah dan kepadanya akan kembali. Kalau dalam hati kita menanamkan dalam salat kita penuh kekhusyukan menghadap kepada Allah, kita akan bertemu kepada Allah dan akan kembali kepadanya. Maka melalui ibadah salat inilah tentunya cara yang sangat mulia di hadapan Allah. Tidak justru sebaliknya. Banyak orang yang menghadapi permasalahan hidup, permasalahan ekonomi, permasalahan keluarga, apa saja yang dia hadapi justru malah tidak mendekatkan diri dengan sabar dan salat. Malah masih banyak orang-orang yang memohon doa dari orang-orang yang tidak beragama atau jauh dari agama seperti dukun dan orang-orang pintar dan sebagainya yang tentunya landasannya bukan secara agama atau Al-Qur'an dan Sunnah. Tentu ini melenceng dari perintah Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ma'asyar muslimin rahimakumullah. Mari di bulan Maulid ini samping kita selalu senantiasa menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah tapi perlu kita ingatkan kembali. Perlu kita mantapkan kembali Ibadah salat lima waktu ini Karena tentu tidak sedikit Dan bahkan masih, masih banyak Dengan kondisi-kondisi Umat muslim pada umumnya Yang masih lalai akan salatnya Yang masih tidak menghiraukan azan lima waktu Yang masih Menyibukkan diri dengan alasan Tidak sempat dengan alasan Tidak ada waktu untuk salat berjamaah Kita semua tahu Di manapun tempat di manapun berada, di manapun perjalanan kita, dari mana tentu kita akan menemui masjid-masjid, tentu kita akan mendengar komandang adzan dari mana saja. Oleh kerana itu, dengan solat yang Allah perintahkan kepada kita mempunyai hikmah dan hakikat. Dengan solat yang Allah wajibkan kepada kita pasti ada manfaatnya ketika kita merasa mempunyai dosa, ketika kita khilaf. Ketika kita merasa berbuat salah, maka solatlah. Tetapi kita berbuat dosa, solat. Kapan pun kita berbuat salah, tetap solat. Karena solat adalah sebagai penggugur dosa. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam sebuah hadisnya, "Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam raiyum law anna naharun bibabi ahadikum yang tasyilu minhu kulla yom khamsa marrat." Hal yang bukan dari sesuatu, qalu la yabqa min dunhi shay qal fa dhalika mithl as-salawatil khams yamhu Allahu bihinnal khataaya Rasulullah bertanya kepada para sahabat wahai para sahabat bagaimana pendapat kalian apabila di depan rumah kalian ketika membuka pintu maka sungai di depan pintu kalian mengalir kemudian kalian salat kemudian kalian mandi sehari lima waktu, sehari lima kali, maka apakah ada kotoran yang terdapat di dalam tubuhmu? Lalu sahabat menjawab, tentu tidak ada wahai Rasulullah. Tubuh kita akan bersih, jiwa kita akan bersih. Maka Rasulullah menjawab, itulah perumpamaan salat. Salat yang kita kerjakan layaknya kita mandi di sungai di depan rumah kita sehari lima kali apakah ada kotoran tentu akan bersih Begitu pula solat yang lima waktu kita kerjakan, kita kita ada dosa, kita kemudian mandi sehari lima kali sama dengan ketika solat lima kali. Ada dosa, gugur lagi. Ada dosa, gugur lagi. Karena al insan maal khotob manusian. Karena manusia tempat yang salah dan lupa, maka dari itu janganlah kita menelalaikan solat. Janganlah kita meninggalkan solat. Karena solat adalah di samping akan mendapatkan kebaikan di akhirat mendapatkan jaminan amaliah yang terbaik salat senantiasa akan mengugurkan dosa setiap saat dan setiap waktu mudah-mudahan kita senantiasa selalu istiqomah dalam menegakkan salat lima waktu senantiasa mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala mendapatkan keberkahan dunia dan di akhirat amin ya rabbal alamin barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim وتقبل منا ومنكم تلاوه تلاوته انه هو السميع العليم وقل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد